Win yeṭṭfen amkan d Ramadi. Mačči ḥaca ɣer-neɣ, donc asteqsi amezwaru i yiman-iw. Donc, imi d-yebda kan ameslay, imi d-tebdiḍ ameslay ɣef usefru, nekkini xedmeɣ une petite recherche, c'est pas une recherche approfondie, mais ɣef usefru, awal usefru, tettariḍ tasekla, tettariḍ la littérature, mkul agdud, amek i s, d acu n lmeɛna i s-yefka i usefru? Cciɛr ar waɛraben neɣ la poésie ar Iṛumyen, mačči balak, mačči amek nettwali nekni. Nekni ɣer-neɣ asefru, ma t-id-ddmeḍ, ad twaliḍ yella deg-s wawal fru. Yella wawal sefruri. Ma tessefruriḍ, ad tessefruriḍ, ad tekkseḍ ṣṣeḥ. Dagi fi balak tamedyazt n zik, ulac deg-s, d imecṭaḥ isefra-nni-nsen. Ulac aṭas les déchets. Nekk i d-yenna yiwen, c'est très pertinent. D aɛeqqa kan ad tafeḍ. Et puis Leqbayel qqaren-ak da win, awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yini. Ḥemmlen, xeddmen l'économie-agi du langage. Donc, ur ẓriɣ ara d acu-t, wagi, c'est juste un point de vue, ma tzemreḍ ad d-ternuḍ kra ɣef annect-agi, wid daɣen yesɛan asteqsi ad t-id. Tanemmirt a Ɛli. Ya, ma akka d-nniɣ, yella ferru, yella usefruri, ma ad d-yini asefru, ad tt-id-yessefru, yella daɣen usefruri, yettusemma ma ad tt-id-tessefruriḍ, ad tt-id-tnecreḍ, ad d-iban ayen yellan, am txeddact deg yibiw, ayen yellan daxel deg yibiwen ad d-iban, iɛeqqayen ad d-banen. Ayagi, akkagi, am akka d-tenniḍ, imi zik isefra wezzilit, axaṭer nit, Leqbayel-nneɣ ur ttarun ara tameslayt, ihama Si Muḥend U Mḥend neɣ d Yusef Uqasi d wiyaḍ, isefra-nsen wezzilit, i wakken imdanen ad sen-cfun. Axaṭer ma yella ɣezzif usefru, am akka kra isefra akka d-wwiɣ, mačči d kra umi tceffuḍ. A tura nekkini ilaq ad ten-aruɣ, neɣ ur sen-nceffu ara. Tusemma, yella wannect-agi, cukkeɣ yekka-d ferru akked usefruri, ad tt-id-tessefruḍ, ma akkin ad d-tessefru taluft, ad tt-id-yessefhem, am akken ad d-yini d acu yeḍran, atan imedyazen s wawal, am akken nniɣ, awal ma wezzil i kra, ma ɣezzif ad d-yini kra. Yettusemma tikwal ay d-fken d inzi d lemtel kan, fiḥel asṭuqqet n wawal deg yiwen n wawal kan, daxel n wawal ad tafeḍ awal, fiḥel ma tesṭuqqteḍ awal. S tidet ayagi. Tura daɣen ilaq imusnawen ama d Dda Lmulud iqelleb din, neɣ Salem Caker, neɣ d wiyaḍ, imusnawen i d-ilhan s tsekla-nneɣ, sɛan tamuɣli nniḍen, imi d yiwen n unnar deg ilaq ad d-yili aṭas n unadi d weḥtac akken ad teẓreḍ acu yettwaffren di tmeslayt-agi. Atan amek i ttwaliɣ ula d nekk, am akka d-tenniḍ. Asteqsi nniḍen waqila d Racid, nefka-as awal. Nekkini, bɣiɣ kan ad d-fkeɣ tanagit-iw uqbel aseqsi ɣef Ɛli Ɛekkac. Ɛli Ɛekkac, ssneɣ-t. Di les marches-nni i yexdem di Washington akked New York en 2001. Balak dinna, s kra iseggasen mbeɛd, yennulfa-d le CD-agi, 2003 waqila i d-yeffeɣ, akka? 2001. Yiwen, mi nekkini walaɣ-t sin iseggasen mbeɛd, sewhem-iyi, nniɣ-as wagi d amedyaz ixulfen wiyaḍ, axaṭer c'est akka i d-yenna Ɛli, yessefhem-d kullec, c'est une autre façon de faire la poésie qui m'a attiré. Jebd-iyi-d aṭas, aṭas, sin iseggasen mbeɛd, 2005, wigad i d-yecfan, l'émission-nni xedmeɣ Berbère Télévision, isem-is Akkin i l'Atlantique, ttnadiɣ une musique. Ttnadiɣ une musique, deg-s, ruḥeɣ skefleɣ-tt-id di syaki, une musique, Skype, win i d-iqqaren, ansi d-tewwiḍ deg ɛni la musique-nni. Donc, sawleɣ-ak-in, ma tecfiḍ, tenniḍ-iyi-d, y a pas de problème, awi-tt, ben, bac ad k-iniɣ kan belli la musique-nni, elle a attiré beaucoup de regards. Taki d tamawt kan, d tamusni, ssneɣ Ɛli Ɛekkac. Aseqsi-inu, Ɛli Ɛekkac ilul di Lezzayer Tamaneɣt. Iɛac di Lezzayer Tamaneɣt, ɣas ulamma Lezzayer Tamaneɣt aṭas i tefka déjà imedyazen, gar-asen yiwen ussan-agi i yemmut, Muḥemmed Sekkat, illa Ben Muḥemmed, illa Meẓyan Racid, qbel-nsen yakk illa Ccix Lḥesnawi yetturebba di Lezzayer. Acu yeǧǧan yiwen i yellan berra n tmurt n Leqbayel, am keččini, am wiyaḍ, truḥem ar tmedyazt? D acu les facteurs? Xaṭer mačči d ayen isehlen, ma d-irebbi dans un milieu anda taqbaylit n'est pas pratiquée aṭas, mis à part imawlan. D acu, quels sont les facteurs incitateurs qui yeǧǧan truḥeḍ ɣer tmedyazt? Tanemmirt a Racid. Am akka i d-nniɣ, ma ad d-tiliḍ di temdint neɣ di taddart, neɣ anda tebɣuḍ tiliḍ, lakul amezwaru d imawlan, ma yili tettmeslayeḍ tameslayt deg uxxam, tewwiḍ-d idles-inek, teẓriḍ ansi d-tekkiḍ, am tzemmurt. Iẓuran-ik lqayet deg wakal. Tamedyazt ay d-yenna ma d-tiliḍ deg yiwet n temdint anida ay d-zzin akk, ur ttmeslayen ara tameslayt-inek, dinna ad d-yebdu umennuɣ ɣef yidles-inek, axaṭer ma d-tekkreḍ akkenni di Lezzayer dinna, am akken ɣur-sen, i lawan-nni deg iseggasen n 70, llan wigad yettsetḥan ad d-hedren s teqbaylit. Lɣaci ma yili ay d-ssawalen, ur d-ssawalen ara s yisem-ik, ay d-ssawalen ay aqbayli, am akken i t-ḥeqren-k, am akken i d rregmat. Donc, syin ad tebdu la conscience identitaire-nni, ad teẓreḍ belli ilaq ad tennaɣeḍ ɣef yiman-ik akked tmeslayt-ik. Yettusemma ayen akken ad k-yernu lǧehd, ad s-tiniḍ ihi, d tinna qqaren dagi ay metqasi, ulac kunwi akka nekk akka. Syin akkin, di tefsut n 80, imi am akka i d-nniɣ dinna di Lezzayer, di les lycées, nxeddem la coordination des lycéens akked l'université, la fac centrale, yella dinna, atan mazal-it Arezqi At Lɛerbi, mazal-it, yella Mesṭafa Baca, ad t-yerḥem Rebbi, nettruḥu di lycée, nettruḥ ar dinna, neṭṭafar acu iḍerrun di tefsut. Nniɣ-ak les étudiants ad leḥḥun deg ubrid dinna, la fac centrale, nekkni deg trottoir, axaṭer nella di lycée, amek telḥiḍ akid-sen, nelḥa akid-sen deg trottoir. Donc, syin ad teẓreḍ, tafsut n 80 d ayen i d-yesseknen belli yella maḥyaf ɣef tmeslayt-nneɣ, yella maḥyaf axaṭer d iqbayliyen, ayagi ad k-yefk lǧehd i wakken ad d-tiniḍ ayen akken tebɣiḍ, dɣa wa yecna, nella di trebbuɛa icennun, am dagi, deg usidi-agi d-tbedreḍ, gma-tneɣ Fateḥ Qasi, yella di terbaɛt n Yimnuda, di Lezzayer yettwassen, netta i ixedmen akk la musique-agi xedmeɣ nekkini, netta i d-iqeṣṣren s umundul. 20 n sna mbeɛd, uɣaleɣ mlaleɣ-t-id di Marikan, dɣa nemmekti-t-id akk. Yettusemma tawacult, tidyanin n tefsut n 80, maḥyaf i yellan ɣef tmeslayt-nneɣ, dagi akk ara k-yeǧǧen ad tmeslayeḍ tameslayt-inek, u ad teṭṭfeḍ deg iẓuran-ik. Ass-agi ad nesḥissif kra ad ilin di temdint n Tizi Wezzu, ad heddren s taɛrabt. Amek ad d-taseḍ, nekk mliɣ-d Leqbayel i d-yusan si Fransa, usan-d si Tiaret, ttmeslayen taqbaylit am wakken di tallit-nni Si Muḥend U Mḥend, ad twehmeḍ. D aqbayli di Tiaret n At Wasif neɣ n Micli neɣ n At Yanni, mazal ṭṭfen. Ayagi bac ad twaliḍ ma imawlan-ik fkan-ak idles-inek, teṭṭfeḍ deg iẓuran-inek, ay anda tebɣuḍ tiliḍ. Wwḍeɣ-d ar Marikan d taqbaylit, aql-i wwḍeɣ dagi d taqbaylit, ur zmireɣ ad meslayeɣ tameslayt nniḍen. Yettusemma deg uẓar i tella, dagi akk d imawlan, am akka i d-nniɣ, d ayen akk i d-iḍerran, ma teẓreḍ belli ilaq-ak ad tennaɣeḍ ɣef yiman-ik akken ad d-tesbeggneḍ tameslayt-inek akked yidles-inek. Dagi i yeǧǧan, wwiɣ abrid-agi n tmedyazt i wakken ad nnaɣeɣ ɣef tmeslayt-agi. Akken ad iliɣ wa ad tili. Atan ciṭ n akken zemreɣ ad xedmeɣ nekkini d isefra, yal wa d acu yezmer ad t-yexdem. Tanemmirt. Azul fell-awen, semḥ-iyi Muḥ, ad s-fkeɣ asteqsi. Donc, azul a Dda Ɛli. Qqareɣ-as Dda Ɛli, xaṭer nekkni s Yiqbayliyen, yiwen di taddart, ma d agla yugar-ik yiwen di leɛmer, s-teqqareḍ Dadda, donc Dda Ɛli. Dda Ɛli, ssneɣ-t di 2005. Asmi lliɣ di service information, deg umaṭṭaf wis sin, uqbel ad ruḥeɣ l'animation, donc lliɣ yakan di service information, xeddmeɣ la réalisation. Anda Dda Ɛli, ssawleɣ-as-id ar Washington, i wakken ad d-iceyyeɛ des reportages, des papiers. Donc, imir i t-ssneɣ, ssneɣ ṣṣut-is uqbel ad issineɣ udem-is. Donc, asmi t-ssneɣ la première fois, tikkelt tamezwarut, di tmurt waqila. Asmi n-tusiḍ ar ṛṛadyu, donc ssneɣ-k di Lezzayer, la chaîne 2. Donc, ferḥeɣ aṭas. Ad k-d-fkeɣ asteqsi, nekk ɣriɣ lettres, asmi lliɣ di lycée, donc, di tmedyazt-inek, teɛǧeb-iyi ugar. Ufiɣ kra n tugniwin, ufiɣ kra les personnifications, d ayen, axaṭer ɣriɣ ula nekk tamedyazt uqbel d-iruḥ lislam-agi. Donc tamedyazt teǧǧa-d tallit n lǧahiliya, anda yella Ibn Rumi, anda yella Ḥessan ben Thabet, uqbel ad yekcem lislam. D'ailleurs, tamedyazt-ines tella zik axir, uqbel ad yekcem lislam, mi tella tecbeḥ, umbeɛd yuɣal yerwes. Donc, ur ẓriɣ ara, Dda Ɛli, Imru Lqays, ur ẓriɣ ara ma d agella tewwiḍ kra n tugniwin neɣ di tmedyazt-agi, walaɣ kra n rriḥa, tmedyazt-nni n zik. Ur ẓriɣ ara ma d agella tugmeḍ deg-sen, deg imedyazen-agi imeqqranen, ulamma d iɛraben, meɛna xeddmen tamedyazt akken iwata. Tanemmirt. Tanemmirt a Zubir. Ihi am akka d-nniḍ ula nekkini xedmeɣ lettres i xedmeɣ, bac lettres. Lukan akini ur tettamneḍ ara. Tamedyazt i d-yugmeɣ Sliman Ɛazem. Cfiɣ di la philosophie, di cours philosophie, mi qqareɣ dinna asefru-nni, win yellan d lfahem, sefhem-iyi-d amek akka. Di cours la philosophie mi ttaruɣ, allaɣ-iw yettruḥ ar Sliman Ɛazem. Yiwet tikkelt akken yiwen uqcic neqqar akken, netta yeḥrec di les maths, nekkini les maths, la physique xḍiɣ, ayen akk, amezruy, tasekla. Yenna-k amek akka kečč la tettawiḍ la note yelhan di la philosophie? Nniɣ-as azekka ay d-iniɣ acimi. Azekka-yin, wwiɣ-as-d la cassette-nni n Sliman Ɛazem. Amenṭas mi ara iḥṣel, nniɣ-as atta, d tagi. Yenna-k aha, ur tettawiḍ yis-i lweqt keččini neɣ amek? Nniɣ-as wellah ar k-iniɣ d Sliman Ɛazem. Ihi nekkini di lawan-nni ur ḥfiḍeɣ ula d yiwen n usefru n taɛrabt neɣ acu. Bon, taṛumit, La Fontaine, wigi ḥefḍeɣ-ten. Zemreɣ ad k-iniɣ ssebba-nni akk d Sliman Ɛazem, lliɣ 16 n sna di leɛmer-iw imiren. Sɛiɣ yiwen, mmi-s n ɛemmi-s n baba yusa-d si Fransa, yewwi-d les cassettes n Sliman Ɛazem, seg imiren ul-iw ar din i iruḥ. Atan ansi d-ugmeɣ. Wagi bac ad k-t-id-iniɣ, ar ass-agi mazal akasat-nni deg uxxam. Ittusemma, syin akkin ufiɣ yiwet n tektabt daɣen n Si Muḥend U Mḥend i yura Mulid Firɛun, yiwen uqcic neqqar akken, seg wasmi d-yewwi taktabt-nni, mazal-itt ar ass-a deg uxxam. Yewwi-tt-id, ɣer isefra-nni, ḥemmleɣ-asen sla, uɣaleɣ ǧǧiɣ-tt mi d-yenna awi-tt-id, as-iniɣ eǧǧ-itt ɣur ciṭṭaḥ, yuɣal isemmeḥ deg-s. Atan tura ssebba, amek akk tettwet ɣef tmedyazt, xas ulamma xedmeɣ lettres, mi ayen nniḍen si teqbaylit, din i ufiɣ iman-iw. Tanemmirt. Ad s-nini tanemmirt i gma-tneɣ Ɛli. Icebbeḥ-aɣ-d tagnit-nneɣ n yisekkilen. Ki Ɛli Ɛekkac ur t-ssineɣ ara. Tura ki t-id-wwiɣ deg unafag, deg l'aéroport. Nemmeslay azgen ssaɛa, amzun 40 iseggasen ay mi nemyussan. Axaṭer mi ara glin lexyuṭat-nneɣ, nemmeslay cwiṭ. Amzun, axaṭer icerkeɛ wawal. Llan ahat lḥan 40 sna ur myussanen ara. Llan ahat ur mẓerren ara akk. Ssneɣ-k akka ciṭuḥ akka deg Facebook, deg tdiwinin n yisekkilen. Dɣa nemmeslay azgen ssaɛa amzun deg yiwen uxxam i d-netturebba. Tanemmirt tameqqrant, ɣur-i asteqsi, ad t-id-bduɣ qbel d awennit, tewwiḍ-aɣ-d iṭij. D iṭij, aql-aɣ deg tegrest, tebda tegrest da ɣer ɣur-neɣ. Ɣas kkreɣ-d ṣṣbeḥ-agi neɣ cwiya, sliɣ-as i tmedyazt n gma-tneɣ Ɛli, tettruḥu ɣer wul. Wala nekk i ssefruyeɣ, yal yiwen s uɣanib-is. Asteqsi-inu ɣef tmedyazt yakan, a gma-tneɣ Ɛli, tettakeḍ-as tugna i usefru-inek, ladɣa amek i tt-id-tessawaleḍ, yernu ttwaliɣ asefru-inek d tugna, d amdan, am akken d amdan, mačči d Ɛli i d-iqqaren isefra-nni, d asefru-nni i d-yettmeslayen ɣef yiman-is. Axaṭer asefru mačči d ayen i nettaru kan deg lkaɣeḍ. Asefru yettaddam tigawt, l'action. Awal d tigawt. Asteqsi-inu, anwa lbir i d-tjebbdeḍ akk iḥulfan-ayini, imi yettuɣal usefru-inek, ttwaliɣ-t d amdan. Amzun d asefru-nni i ɣ-d-iheddren, ikeččem ɣer wallaɣ, ikeččem ɣer wul. Tanemmirt. Tanemmirt a gma Muḥend, nekk ferḥeɣ aṭas imi nemyussan ass-agi, yenna-yas temlal tasa d wayen turew. Ihi ad d-mmektiɣ tin akka i s-yenna Dda Sliman, ad fell-as yeɛfu, yenna-yas amzun izdeɣ yiwi sin. Am akka d-tenniḍ, mačči d nekk i yettarun asefru, d asefru i yettarun. Yettusemma d ayen akkenni nḥulfa, d ayen akkenni swayes ḥulfaɣ, tḥulfaḍ, nḥulfa yakk yis, i d-issenṭaqen. Ma ad d-issenṭaq, yetteffeɣ-d seg wul. Tikwal ad tɛerḍeḍ ad s-tiniḍ amek akka xedmeɣ asefru-yagi, ur tfehhmeḍ ara. Tikwal ad teqqimeḍ d yiman-ik, ad s-tiniḍ d lekdeb. Mačči nekk i yuran asefru-yagi. Am akken d albaɛḍ ad d-ineṭqen deg-k. D acu-t? Axaṭer d iḥulfan-nni, d ayen akken tebɣiḍ ad tbeddleḍ, yettusemma yekka-d nnig tezmert-ik, ma ad tkecmeḍ am akken di lebḥer, d lɣumuq tkecmeḍ deg usefru-nni, d netta ara k-yawin, kečč ad tedduḍ kan akid-s, d netta ara k-yettnaharen, ad telḥuḍ yid-s, am akken daɣen i ma ad tesleḍ, am akka d-nniɣ, ad tesleḍ i tmedyazt n Sliman Ɛazem, ad tesleḍ i Muḥya, neɣ Ben Muḥemmed, neɣ d Haǧira, d imedyazen akk n teqbaylit meqqren, yakk d isefra i yemɣaren, ayagi d ayen akka i d-ijebden. Yettusemma ttagmeɣ-d seg wayen akken yellan di teqbaylit, taqbaylit-agi mačči nekk i tt-id-isnulfan, d nekk i d-ufiɣ, abeɛda d inzan, amek ttmeslayen imawlan n lejdud, syin i d-ttawiɣ, ttakeɣ-as udem n wayen akken, ur zmireɣ ara ad aruɣ ɣef wayen ur ssineɣ ara, axaṭer ad teskiddbeḍ ɣef yiman-ik, ma aruɣ ɣef tɣawsa, yettusemma tḥuza-yi neɣ tḥuza wigad yellan am nekk. Atan wamek i d-tettas. Tikwal ur teẓriḍ amek. Mmeslayeɣ tikkelt-nni iɛeddan akked Dda Lwennas Xelwat, yerḥem Rebbi, mi t-steqsaɣ, nniɣ-as melmi tettaruḍ, amek i tettaruḍ? Yenna-k ma ad d-yas usefru, yenna-k tzemreḍ ad tiliḍ ɣef ssellum ad taruḍ. Ur teẓriḍ amek, tikwal ad leḥḥuɣ, ttnahareɣ ṭumubil, ad d-yas usefru-nni, ad ttqellibeɣ anda yella lkaɣeḍ. Tikwal ulac lkaɣeḍ, dɣa ad tečč times, axaṭer ad tettuḍ. Yettusemma ma ad d-yas, mačči d kečč i iḥekmen, d netta i iḥekmen. D ayen akken tḥulfaḍ, d ayen akken i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, d asirem, tikwal ad tesḥissfeḍ, tikwal tḥezneḍ, tikwal tferḥeḍ. Atan wamek, yeɛni, d yiwet n temsalt, ad k-iniɣ, yewɛer akken ad tt-id-sfehmeɣ kan akka s wawal, axaṭer awal ur yezmir ara ad tt-id-yessefru, d lekdeb. Atan wamek ihi, amek i ttwaliɣ deg temsalt. Tanemmirt. Tanemmirt a gma-tneɣ. Ruḥ a Maǧid. Ad ak-ǧǧeɣ amkan. L'alternance, neɣ? Ilaq ad tt-nbeddel. Tanemmirt a Muḥend. Tanemmirt a Ɛli. Ɛli, nekk bɣiɣ ad d-rnuɣ deg usteqsi i d-yezwar Muḥend. Mi d-yemmeslay, yenna-k, yeɛni, amdan mi ara yessefru, yeɛni, ansi akk i d-ijebbed, ama d awalen, ama, yeɛni, d tugniwin-nni merra. Yeɛni, CD-agi d-txedmeḍ akka tura, txedmeḍ-as lmusiqa n Xellu Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, nekk tazwara, a Ɛli, mi ara d-tawiḍ tamedyazt, yeɛni, s uḥiḥa-nni, s nneɣma-nni, ur yeḥwaǧ ara bnadem ad s-ixdem lmusiqa. Tura kan axaṭer diɣ ad tcudda ula wigad i isellen. Ay adra, yeɛni, ass-agi, mi ara ixeddem yiwen tamedyazt, ad d-isel yiwen. Yeɛni, est-ce que, yeɛni, une exigence, yeɛni, i umseflid, i wakken ad t-id-ijbed ad as-d-isel, neɣ d keččini i t-ifernen, deg-s tajmilt, u deg-s daɣen ilaq s wudem n wass-agi, tamedyazt, yeɛni, ad tt-id-yessufeɣ yiwen s wudem nniḍen, mačči kan d tameslayt kan, am akken nsell zik-nni i Ben Muḥemmed, neɣ nsell i Muḥya, fell-as yeɛfu Rebbi. Wagi d tuttra tamezwarut. Tis snat, mi d-tenniḍ tura akka i d-teqqareḍ, d asefru i d-yettruḥun ar ɣur-k. Ugar n isefra i txedmeḍ dagi, d ayen i d-tewwiḍ di tmurt, d ayen tessefraḍ dagi di Marikan, iḍra a Ɛli, yeɛni l'inspiration. Iḍra kif kif, ma akken telliḍ di Washington, i telliḍ deg Ḥesnawen. Tettas-d kan akka s sshala. Tanemmirt a Maǧid, isteqsiyen s wazal-is. I tazwara, ma akka d-nniɣ, deg tura mi xedmeɣ di ṛṛadyu, xedmeɣ dinna, ma akka d-nniɣ di 86, yiwet n nnuba-nni, Leqlam n umedyaz, Plume et Poète, akked Gerruǧ Rabaḥ. Yettsemma nexdem dinna montage poétique, donc llan yisefra, tella uẓawan. Ihi nekkini ɛerḍeɣ, xaṭer aẓawan daɣen, la musique tettmeslay. Yella wawal yettmeslayen, tella lmusiqa tettmeslay. Nekkini ḥemmleɣ daɣen aẓawan, ḥemmleɣ la musique, ɛerḍeɣ akken ad d-awiɣ, ad xedmeɣ un montage poétique, nniɣ-as d acu ara s-xedmeɣ, ad s-xedmeɣ une musique i wakken gar usefru d wayeḍ, gar-as amedyaz ad yesteɛfu cwiya, syin akkin ma tesleḍ i uẓawan-nni, la musique-nni, ad truḥeḍ ad k-tawi. Yettusemma asefru-nni ad k-yawi, syin ad k-id-terr, am akken d lmuja tettqirri-k i tayeḍ. Bɣiɣ ad s-fkeɣ ccbaḥa, ḥemmleɣ la musique, tteqsireɣ cṭaḥ la musique, atan wamek ufiɣ-d iman-iw gar sin iberdan, nniɣ-as ad ɛerḍeɣ ad ten-ssemlileɣ. F ayen yeɛnan, semmeḥ-iyi, asteqsi-agi wis sin, l'inspiration. Tura teẓriḍ l'inspiration, a Maǧid, amek ara k-d-iniɣ, d ayen akken i tettidireḍ tura di tmurt, am akka i d-nniɣ, uriɣ asefru-nni Dda Lmulud, fell-as yeɛfu Rebbi, uriɣ-t asmi d-uɣaleɣ si tenṭelt-ines. di 89, wwḍeɣ-d ɣer rradyu, llan nxeddem dinna ass-n, Ǧamila tella-yaneɣ dinna, ur ẓriɣ ma telliḍ dinna, 89 din i telliḍ. Wwḍeɣ-d ɣer rradyu bac ad aruɣ isallen, d aɣmis n 11, ufiɣ-d iman-iw ad ttaruɣ asefru ɣef Dda Lmulud, yeffeɣ-d weḥd-s. Umbeɛd uriɣ-t, ǧǧiɣ-t akkenni, bon, mi d-teddu di Lezzayer, teẓriḍ amek ay d-nniɣ, ṭṭuqqet tlufa n ddunit, ur yestufa ara bnadem ad yessefru. Tikwal akka ad d-takreḍ ciṭaḥ n lweqt ad taruḍ, ad teǧǧeḍ di lkaɣeḍ ad yeqqim akken. Lameɛna mi d-wwḍeɣ ɣer lɣerba, mi d-xedmeɣ asefru-agi di 2001, am akken d ddwa, ahat lukan ur uriɣ ara asefru-agi, ahat d tidderwect ara derwceɣ, tfehmeḍ amek? Ihi, ayen akken akk ddreɣ, ayen akken i d-wwiɣ akid-i, yeffeɣ-d di isefra-agi. Yettusemma am akken c'est une thérapie, d ddwa i wayen akken i ǧǧiɣ deffir-i, dɣa di lɣerba-agi, akkin-a, am akken i d taɛwint neɣ d tala n tmedyazt, yettusemma d ayen akk nettidir, ayen akken ǧǧiɣ deffir-i, wwiɣ-d syin, lameɛna ayen akk ddreɣ dinna, skud tettaruḍ dagi, ad twaliḍ s tmuɣli nniḍen, yella wayen, zemreɣ ad k-iniɣ amur ameqqran si isefra-agi, d ayen akken ǧǧiɣ dinna, ayen akken i d-ufiɣ daɣen dagi, ayen akken ddreɣ. Atan wamek, tura daɣen nit, s tidet, ad s-tiniḍ amek ara ssefruɣ tura ɣef tmurt, nekk aql-i dagi ttiliɣ. Xaṭer ad truḥeḍ ɣer dinna sen-tmeslayeḍ, ak-inin acu teẓriḍ kečč ulac-ik dagi. Lameɛna, nekkini ttwaliɣ tamurt am akken tella, am akken tbeddel, s tmuɣli nniḍen. Zik mi lliɣ di tmurt, qqareɣ-as d tagi d ddunit dagi i yellan. Ur ssineɣ ara timura nniḍen. Mi ma tawḍeḍ ad tissineḍ ayen nniḍen, akken qqaren, tamussni-nni ak-tuɣal d aɣilif. Ihi d aɣilif-nni daɣen ad tehlek kter, ad s-tiniḍ acimi ur nelli ara am wiyaḍ, acimi ur nezmir ara ad nexdem akkagi. D ayen akken akka i d-issenṭqen, dɣa t-id-tiniḍ, atan amek, yeɛni s umata, tanemmirt a Maǧid. A Ǧamila. Azul a Ɛli, azul fell-awen merra, fell-akent daɣen. Aṭas n yisteqsiyen, lameɛna wwin-ten-id akk wiyaḍ. Nekkini bɣiɣ sin yisteqsiyen. Amezwaru, keččini journaliste, txedmeḍ deg isallen. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, iwacu ur turiḍ ara ayen akk i k-iceɣben en tant que journaliste? Aql-ak teffɣeḍ-d si tmurt 24 iseggasen ayagi, yeččur wul, akken i k-yenna Xelwi Lwennas, yeččur uqerruy-ik, ladɣa ula d ul-ik yeččur, yeččur wallaɣ-ik. Acuɣer ur d-turiḍ ara irkelli ayen akk i k-iceɣben, xaṭer-nni, akka i s-yenna Lamartine, partir, c'est mourir un peu. Axaṭer ɣas akken i tettmeslayeḍ ɣef tmura, ad tafeḍ timura seggment, ad teddunt f iḍarren-nsent, Lezzayer tura tetteddu f uqerruy-is. Ad s-tiniḍ iwacu tamurt-nneɣ ur tetteddu ara f iḍarren-is. Yeɛni wagi akk, ulac yiwen deg-neɣ dagi ur yettxemmimen ara akkagi. Lameɛna yella wudem nniḍen. Udem nniḍen, ad s-tiniḍ, asma d-teffɣeḍ, tamurt-nni ur tt-tezdiɣeḍ ara, tezdeɣ-ik. Xir ad tt-tzedɣeḍ wala ad k-tezdeɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ iwacu ur turiḍ ara, pourquoi vous n'avez pas écrit en tant que journaliste ce qui vous préoccupe ? Tanemmirt a Ǧamila. Tura amek ara m-d-iniɣ, axaṭer tira, tella tira n tmedyazt, ad txedmeḍ ungal, aruman, ad txedmeḍ des nouvelles, neɣ des mémoires, neɣ un témoignage. Nekkini yettusemma bdiɣ deg usefru, bdiɣ deg usefru uqbel ad xedmeɣ di tɣamsa. Yettusemma dinni ufiɣ iman-iw, ɛerḍeɣ akkagi, c'est des nouvelles s tefransist, akka cwiya la fiction, gar la réalité d la fiction, lameɛna deg usefru i ufiɣ iman-iw. Yettusemma asefru mi ara t-id-iniɣ akkenni, am akken ɣur-i d ddwa. Yella wudem nniḍen ad tketbeḍ ungal, aruman, ad txedmeḍ des mémoires, neɣ ad tketbeḍ des articles di la presse, ayagi d udmawen. Nekkini dagi ufiɣ iman-iw axaṭer lliɣ ssefruyeɣ uqbel ad xedmeɣ di ṛṛadyu. Yettusemma akken i ufiɣ iman-iw, kemmleɣ akken deg ubrid-nni. Lameɛna ma akka d-tenniḍ, xas ulamma d isefra, mmeslayeɣ-d ɣef wayen akken ddreɣ di tmurt, donc, s yisem-iw d amdan, syin akin s yisem-iw d aneɣmas, journaliste. Yeffeɣ-d deg usefru, d acu kan, udem n tira yemxallaf. Lameɛna atan dinna, din i yella. Tura ahat sya ar zdat ad t-aruɣ akken nniḍen, lameɛna ssaɛt-agi akka i ufiɣ iman-iw, atan ur qellbeɣ ara ad steqsiɣ acimi, ufiɣ-d iman-iw deg unnar, deg waman, ad ttɛumuɣ, aql-i daxel-nni lliɣ. Imi d-teffɣeḍ s annar, ɣef wayagi i k-id-nesteqsi nekni, ɣas ur testeqsaḍ ara iman-ik. Asteqsi wis sin d aneggaru, axaṭer llan wigad i yettarun, ama ama d isefra, ama d ayen nniḍen, ttkukrun ad ten-id-ssufɣen. Ad s-yini balak ahat ur yelhi ara, yeɛwej, neɣ ur zmireɣ ara ad awḍeɣ taṣeddart leflani neɣ leflanta, ad tkukruḍ. Keččini zgelli tebdreḍ-d Remḍan Ɛeccab. Yeldi-ak-d tiwwura n l'édition. Kečč yernu d acu yelhan, tella l'oralité akked l'écrit, akken i t-id-tenniḍ akken izgelli tamawit akked tira. Wagi d ayen igerrzen i umezruy-nneɣ, axaṭer nekka lqern neɣ sin leqrun ar zdat, wigi ad d-ilalen, ad d-afen ǧǧan-d imezwura. Xaṭer nekkni aṭas i, ama d Mammeri, ama d wiyaḍ, ɣazen, ɣazen, bac akken ad d-afen akka cwiṭ akka n leqrar, llan sin neɣ tlata iẓekwan, tombeau de la Chrétienne akked tombeau n Massinissa, ama nniḍen, ilaq ad nnadi. Keččini, Remḍan Ɛeccab, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s, yeldi-ak-d tiwwura. Bac akkenni ad d-tessufɣeḍ ayagi nettwali akkagi ass-agi. Bɣiɣ ad d-teḥkuḍ tikli-agi i yeḍran, amek i temyagarem kečč d Remḍan Ɛeccab, amek i t-tesqenɛeḍ i wakken i ak-d-yessufeɣ ayen i d-turiḍ akkagi? Tanemmirt. Tura Dda Remḍan ula i s-qqareɣ, nemyussan si zik acḥal ayagi, nesɛa aṭas n yimdukal i ɣ-icerken, ama d tamedyazt meqqren Haǧira neɣ Ben Muḥemmed, yettusemma d imdukal nettwassen akken, nemẓer zik, asmi ẓriɣ ixdem l'édition-agi, uriɣ-as, nniɣ-as atan sɛiɣ isefra, bɣiɣ ad ten-id-ssufɣeɣ, d acu twalaḍ? Dɣa ceggɛeɣ-as asefru-nni n Tizi Wezzu, yeɣra-t. Mi t-yeɣra, yeɛǧeb-it, yenna-k isefra-agi ilaq ad d-ffɣen. Nniɣ-as ihi atan xedmeɣ-asen tasuqilt, la traduction s tefransist. D acu twalaḍ? Nniɣ-as tura ma twalaḍ tzemreḍ ad ten-id-tessufɣeḍ. Suffeɣ-iten, ma ulac dayen. Nekkini ulac d acu xeṣreɣ ma ffɣen-d ad ten-ɣren medden. U yernu nniɣ-as i tazwara, xaṭer xedmeɣ qbel aḍebsi-agi, CD-agi, 2001. Mi s-ten-ceggɛeɣ, yenna-k ad d-ffɣen, yettusemma, armi ɛeǧben-as, nekk daɣen i wakken ma yili yiwen am Remḍan Ɛeccab ɛeǧben-as isefra-inu, si Kasina ihi yelha ayen akka xeddmeɣ, axaṭer ma txeddmeḍ kan weḥd-k ur teẓriḍ ara. Syin akkin daɣen mi xedmeɣ wagi xedmeɣ-t akked Fateḥ Qassis, musicien n groupe Imnuda zik, am akka d-yenna Racid Saɛdan la musique-nni, donc Racid s-yeslan, axaṭer nekk i t-id-yessufɣen, bac kan ad d-smektiɣ iḍebsiyen-agi, nekk i ten-id-yessufɣen, axaṭer wacu ay d-yessufɣen tura tamedyazt di Lezzayer, ad truḥeḍ, ad k-inin ilaq ad d-tefkeḍ iṣurdiyen, ad d-txellṣeḍ i wakken ad k-ten-id-nessufeɣ. Ssufɣeɣ-ten-id weḥd-i i ten-id-ssufɣeɣ. Ur qellbeɣ ara ma acḥal xeṣreɣ deg-sen, mi ssufɣeɣ-ten-id bɣiɣ ad d-ffɣen. Donc, Dda Remḍan yeldi-yi tawwurt, ayagi d ayen i d-yefkan lǧehd i wakken mi xedmeɣ daɣen akked yiwen unaẓur ameqqran, Dda Lwennas Xelwi, bac akken ad iqbel ad ixdem akid-i, c'est que mačči axaṭer ssneɣ-t kan armi iwala d ayen yelhan. Ayagi daɣen imudd-iyi-d lǧehd, ad s-iniɣ, ihi zemreɣ ad ssefruɣ ciṭṭaḥ, ad d-awiɣ ayen umi zemreɣ. Atan wamek, yettusemma, syin akkin mi d-ɛeddaɣ di ṛṛadyu daɣen, di 86, uqbel ad bduɣ d aneɣmas, wigad i d-yeslan ɛeǧben-ten isefra-agi. D acu kan, nekk qqimeɣ, ur fkiɣ ara aṭas n wazal, ur stufaɣ ara, aṭas n tlufa di tmurt, ǧǧiɣ-ten kan akken. Am akken daɣen ma yettɛaraḍ tdukliwin tidelsanin ama di Lezzayer neɣ di Marikan, ayagi d ayen i imudden lǧehd. Yettusemma armi wigad i sen-yeslan ɛeǧben-ten, nniɣ-as ihi, ma yella ɛeǧben-ken ad kemmleɣ. Asmi teɛyam deg-i ad ssusmeɣ. Tura ma yella wacu ara d-iniɣ, ad t-id-iniɣ. Ma yella teɛyam, ad ḥebseɣ. Atan amek i d-, wagi ad yelhu i uɣerbaz, ah? Yak, iswi-inu d annect-agi, wakken ad ten-ɣren, axaṭer ssarameɣ di les bibliothèques di Lezzayer, neɣ anida akk llan Iqbayliyen, ad sɛun i wakken ad ten-ɣren warrac, yerna daɣen, am akka d-nniɣ, tella la traduction s trumit i win ur neqqar ara taqbaylit, axaṭer am akken neẓra aṭas deg-neɣ, abeɛda wigad iɣaren s tefransist, ḥemmlen ad ɣren s trumit, s teqbaylit iwɛer-asen, axaṭer ur ilaq ara ad nettu, taqbaylit ur tt-neɣri ara di lakul, nekkini ur tt-ɣriɣ ara di lakul. Ayen ssneɣ, lemdeɣ-t kan weḥd-i. Yettusemma ma yella yiwen yerẓa aqerruy-is, ad yeḥfeḍ ciṭ, win ur nessin ara xersum ad iẓer d acu yellan deg-s, i wakken ad yefhem. Iberraniyen daɣen-it, ad sen-nefk tagnit akken ad fehmen d acu-yaneɣ, d acu nettaru, i wakken ad tili, yeɛni, ad nexdem udem agraɣlan, i wakken mačči d Leqbayel kan ara yeqqaren, i wakken ad ɣ-issinen wiyaḍ, ad tt-nessufeɣ ciṭṭaḥ, ad n-exporti tameslayt-nneɣ, idles-nneɣ ɣer tmura lberrani. Atan d acu, yeɛni, am akken qqaren, cette modeste contribution, i wakken ad d-awiɣ ciṭṭaḥ n wayen akken ssneɣ i tmedyazt n teqbaylit. Tanemmirt a Ɛli. Tanemmirt a Ǧamila. Lqasem. Azul fell-awen. Aslama-nnek a Ɛli, dagi Montréal, ansuf yes-k. Tamedyazt-ik d ayen igerrzen. Tesɛa, akken qqaren, tesɛa la profondeur, mačči d le rime kan, donc yella waṭas n uxemmem, yella d acu tessakayeḍ. Am akka tessefraḍ ɣef tlufa n ddunit, tessefraḍ ɣef tinigit, donc ɣef lɣerba. Ur ẓriɣ ara ma txemmeḍ akka ɣef la jeunesse-agi d-yettenkaren, akka tura, ilemẓiyen-agi d-yettenkaren, nitni balak ttwalin kan tayri, ttwalin ayen nniḍen, est-ce que txemmeḍ akka ad tessefruḍ ɣef wayagi, neɣ tus akka d-iddi, neɣ leɛmer i txemmeḍ akk akkagi, d acu le message i tesɛiḍ i la jeunesse-agi, ad sen-tefkeḍ, d acu? Tanemmirt. Tura acu ad d-iniɣ, yeɛni di tayri, tayri lqayet, ad tḥemmleḍ amdan, ad tḥemmleḍ ayen i d-yezzin, ad tḥemmleḍ tamurt-ik, ad tḥemmleḍ ayen yelhan, ittusemma tayri lqayet. Ilemẓiyen-agi acu ad d-iniɣ tura, axaṭer am akka d-tenniḍ, temxalaf tmuɣli-nsen, ttwalin akken nniḍen, ur zmireɣ ara ad sen-iniɣ acu ara xedmen, axaṭer ad k-inin s kečč yeǧǧa-k lweqt, ur tessineḍ ara. Nekk ad d-iniɣ d acu walaɣ, axaṭer ass-agi, xas ulamma sseqdacen tatiknulujit ass-agi, ma yella wamek, ayen nezmer ad nexdem, yeɛni ad nemmeslay ɣef wayen i ten-yeɛnan, amek ara k-d-iniɣ, axaṭer ula d nitni tikwal daɣen i tlul di tmurt, abeɛda arrac-agi neɣ ilmeẓyen-agi ilul di tmura n lɣerba, amek ara ṭṭfen deg yidles-nsen, di tmeslayt-nsen, i wakken ur sen-tettruḥu ara. D yiwet n temsalt s wazal-is, imi ad txemmimeḍ ɣef warraw-ik amek ara ilin azekka, amek ara d-iniɣ, d ayen i ilaq ad t-nexdem. Acu ilaq ad t-nexdem s ttawilat nniḍen, axaṭer tura ilmeẓyen-agi ahat nitni ur ttceyyigen ara deg isefra, ttwalin ayen nniḍen, ttwalin ccna neɣ amek. D yiwet n temsalt ilaq ad s-nxemmem. Akkagi ur d-ufiɣ ara kan amek ara s-xemmemeɣ, axaṭer ilaq ad twaliḍ d acu bɣan, ilaq ad tmeslayeḍ tameslayt-nsen, amek ttmeslayen ilmeẓyen, d acu ten-yeɛnan, tilufa i ten-iceɣben. Tura ahat tilufa imeqqranen, nekni s wigi d-yusan akkagi, la première génération, les immigrés, tura la deuxième génération-agi ilaq ad naf ttawilat nniḍen, ahat d amezgun, ahat d ccna, mačči kan d tamedyazt, neɣ d ssinima, neɣ d isura, ahat i d-ijebden. Ak-iniɣ d yiwen usteqsi s uzal-is, ilaq ad s-nxemmem. Akkagi bac ak-iniɣ ufiɣ-d tifrat, ur ẓriɣ ara ula d nekkini steqsayeɣ iman-iw. Axaṭer tura ma ad mmeslayeɣ nekk akkid-k ad nemsefham, akkagi mi ilmeẓyen-agi yesɛa 17, 18, amek ara t-id-tjebdeḍ i wakken i t-id-yelhu s teqbaylit-nneɣ, s yidles-nneɣ. D yiwen n ccɣel meqqren, ilaq ad s-neqqim akken ad nwali d acu n ttawilat i s-ilaqen. Am nekkini, nekk yid-k ad nesmeḥsis Sliman Ɛazem d Lḥesnawi, nitni ur ten-teɛni ara temsalt Sliman Ɛazem d Lḥesnawi, mačči d ayen i ten-iceɣben. Ihi ilaq ad nwali ttawilat nniḍen s useqdec n teknulujit-agi tajdidt n wass-agi. Atan amek, acu ttxemmimeɣ s umata. Tanemmirt a Belqasem. Tanemmirt-ik a Ɛli. Tamedyazt-ik, akken i d-yenna Muḥ Lɛid deg llina, deg wawal-ik, am ticki d awal-iw. Ma theddreḍ akken, am ticki d nekk i d-iheddren, theddreḍ f iḥulfan-nneɣ, tanemmirt s tussda f wacu. Nekk bɣiɣ ad d-awiɣ ciṭuḥ n wawal kan f leqdic i txeddmem deg si Boston, ass-agi d kečči. Bɣiɣ kan ad ɣ-d-tawim ciṭuḥ n wawal, ɣas dinna ur tellam ara aṭas akka am wekni daki, meɛna leqdic-nwen lqay mliḥ. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a gma. Amek ara k-iniɣ, nekk ttwaliɣ leqdic-nwen dagi deg lqay, yettusemma dagi llan ifassen. Nekni taluft tameqqrant ulac ifassen, nesɛa dinna dɣa tadukli akka, d taqdimt di Marikan. Akkagi ttilint-d kra n temliliyin, abeɛda iqdimen i d-yusan, wigi ad d-ufiɣ dagi, am akka d-nniɣ, usan deg iseggasen n 70, 80, mi d-usan ɣran dagi, sɛan des bourses à l'étranger, donc lxedma-nsen tṣeḥḥa, ǧehden, xeddmen di tesdawiyin, di tussna. Syin akkin, ineggura-agi i d-yusan, am akken bran i ṭṭbel deg waman. Ad tafeḍ, nekni di Washington, aql nxeddem yiwet n tdukla tadelsant di Washington, nufa-d iman-nneɣ di sin kan, umbeɛd ad tafeḍ ulac ifassen, tikwal ad teɛyuḍ, Nettɛaraḍ akka nemlil di yennayer, di tefsut, tikwal deg unebdu akka. Mais, amek ara k-d-iniɣ, zeɛma akken temmut ddeɛwa dinna. Ma twala akkagi timlilin am tigad-agi, ssarameɣ ad ilint dinna. Imi mačči aṭas i teɛna temsalt-agi n yidles neɣ n tmaziɣt n teqbaylit, am wakken i tuɣal, am wakken i d taluft yeɛnan kan iqdimen, yeɛni, ttwalin-aɣ-d am wakken d idinuẓuren, ma tɛeddiḍ si 50 d asawen, am wakken i ayagi as-yesḥissef umdan. Amek ara k-d-iniɣ, mačči aṭas n Leqbayel i yellan dinna, lmeɛna mačči aṭas i iqeddcen, ad d-tafeḍ yiwen neɣ sin kan. Tikwal imdanen ɛyan axaṭer sɛan lxedma-nsen, tawacult-nsen, wa yelha-d s tlufa-ines. Ayagi sḥissifeɣ-as, ɛerḍeɣ, newwet, newwet, nufa-d iman-nneɣ d takemmict kan, nxeddem ayen umi nezmer. Tanumt ay d-iniɣ. Selleɣ-as i baba, ẓriɣ baba isell i Sliman Ɛazem, iɣaḍ-iyi meskin, atan di lɣerba. D ayagi fehmeɣ imiren. Keččini balak kif kif, akken akk i nefhem mi s-nsell zik. Mi tura keččini mi telliḍ di lɣerba, tfehmeḍ Sliman Ɛazem xir n zik neɣ ala? D ayagi. Tanemmirt. Ittusemma zik-nni, amek ara d-iniɣ, Sliman Ɛazem ila lɣerba, llan daɣen isefra, ma ad tesleḍ, amenṭas mi ara yeḥṣel, neɣ ad tesleḍ, a win yellan d lfahem, sefhem-iyi-d amek akka, d acu d ssebba-nni, mi tezdeɣ deg-s twekka, mačči kan d lɣerba, ittusemma d isteqsiyen, c'est une philosophie, Sliman Ɛazem. Lɣerba, ma ad twaliḍ imiren, ad twaliḍ kan amek i tt-nettwali, nekk ad d-iniɣ lɣerba, di twacult, nekk, lejdud-iw llan di lɣerba, baba yella di lɣerba zik, ttwaliɣ kan akka ayen ddreɣ, ayen d-ḥekkun. Ur tt-ddreɣ ara. I tura ma yili teddreḍ-tt, ad sleɣ i Lḥesnawi, a yemma, yemma, ad k-tḥaz sin iberdan, axaṭer tura aql-ak deg-s, mačči am wakken i ma yili teddreḍ-tt, am wakken ḥekkun-ak-tt-id. Sleɣ i Lḥesnawi zik, tura, mačči kan d timesliwt, aql-i daxel-is, kecmeɣ akked Lḥesnawi, ufiɣ d netta i d lakul n lɣerba. Ma tebɣiḍ ad tfehmeḍ l'immigration, ruḥ ad tesmeḥseḍ i Lḥesnawi. Fiḥel ma teɣriḍ tiktabin, fiḥel ma tewwiḍ-d attan, d netta s yiman-is d lɣerba, yemmut di lɣerba, iruḥ lɣerba. S tidet, ma tidireḍ lɣerba, ad tt-twaliḍ akken nniḍen. Mačči d awal kan, aql-ik, tḥuza-k. S tidet, yiwen usteqsi s uzal-is. Tanemmirt. Ihi, aql-aɣ nelḥeq-d ar taggara, ad s-nini tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i gma-tneɣ Ɛli Ɛekkac. Akken twalam nekkni annar-nneɣ n yisekkilen, d annar n tsekla taqbaylit s teqbaylit, yelha ma nemmeslay ɣef teqbaylit s teqbaylit, d waya i d iswi-nneɣ. Axaṭer d nekkni kan ara tt-yeddmen teqbaylit, aya ur tt-yettaddam ḥedd. Tikkelt nniḍen ad awen-d-nini kunwi daɣen tanemmirt i d-yusan. Ɣer temlilit i d-iteddun n yisekkilen, sya akka ssmana-ya ad awen-d-nefk isalli ɣef yinebgi neɣ ɣef tnebgit-nneɣ ara d-yasen. Tanemmirt-nwen. Azul fell-ak a Dda Ɛli. Atan tura i tessuliḍ asarag dagi di Montréal. Tewwiḍ-d asefru, tesduqqseḍ-aɣ-id. Aḥuddu aḥnu fell-ak. Ma tzemreḍ ad tefkeḍ yiwen wawal i wid yeṭṭafaren taddart-nneɣ. Ihi, ssarameɣ ur ntettu ara taddart-nneɣ, imi syin i d-newwi iẓuran, syin i d-newwi taqbaylit. Ad d-iniɣ s kra n win i d-yeṭṭafaren ccɣel-agi txeddmem, d ayen igerrzen aṭas, imi s yis-wen i nella. Tettawim-aneɣ-d iẓuran, lejdud d imawlan, ayen akk i tesseklasem dagi di temliliyin yeɛnan taqbaylit, ayagi d yiwen ugerruj ameqqran, imi ass-agi taqbaylit-agi d nekkni i ilaqen ad nexdem fell-as, ad nmeslay fell-as, ad naru fell-as, neɣ ad nessekles, ad nexdem tidwilin, imi taqbaylit-agi neḥwaǧ-aneɣ, ma ulac-itt teqbaylit-agi aql-aɣ d igujilen, ma ulac-aneɣ daɣen taqbaylit-agi attan d tagujilt, neḥwaǧ-itt, teḥwaǧ-aneɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas i ccɣel-agi txeddmem. Si wayeḍ d amecṭuḥ, Dda Ɛli yefreḥ s tegnit-agi-ni, yefreḥ s wudem i s-d-fkan, ama d tameṭṭut d aqbayli yettidiren dagi di Montréal. Twalaḍ, atni mazal ur ruḥen ara, aṭas n lɣaci i yellan, ma yefreḥ Dda Ɛli. Kina ass-agi ɣur-i d tameɣra, am akken s-nniɣ seg llina, lukan ad afeɣ, lukan zemreɣ ad ttruḥuɣ ɣef uḍar, Yal ssebt ay d-tettafem dagi, imi temlal tasa d way turew, mlaleɣ-d atmaten-iw, yessetma, aql-i am akken d at wexxam-iw i d-mlaleɣ dagi, timlilin am tiga dagi, ilaq ad ṭṭuqtent di yal tamdint, di yal amkan deg ara ilin Iqbayliyen, axaṭer s temlilin yecban tigi ara nessali tameslayt-nneɣ, i wakken ad nexdem ayen ilaqen, tameslayt-agi ad tidir ar zdat, i wakken arraw-nneɣ ad tt-id-afen. Aql-i ferḥeɣ aṭas, am akka i d-nniɣ, ɣur-i d tameɣra ass-agi, mi ara ttafeɣ yal ssebt ad ttiliɣ dagi akid-wen. Aseqsi wayeḍ, annar-agi, annar anda akka qedcen akkagini, imi semman isekkilen, ttmeslayen kan s teqbaylit. D acu i tenniḍ? D ayen i ilaqen, axaṭer nit leǧnas-nni ttmeslayen akk timeslayin-nsen, ilaq ula nekkni ad nemmeslay tameslayt-nneɣ, imi ur ilaq ara nsetḥi s tmeslayt-nneɣ, neɣ ad nɣil tameslayt-nneɣ ur tessaweḍ ara ar wiyaḍ, nezmer ad nemmeslay ɣef tmedyazt, ɣef tussna, aṭas ay yettilin sya d asawen, ayen akk nesseqdac di tmeddurt-nneɣ n yal ass, ilaq ad t-nemmeslay s tmeslayt-nneɣ, axaṭer mačči kan ad d-tiniḍ Leqbayel s wawal, ma ad d-yaweḍ ɣer leqdic, ad nesseqdac timeslayin tiberraniyin, ayagi mačči d ayen ilaqen. Ihi tameslayt-agi-nneɣ, arbaɛ-agi isekkilen sseknen-d belli taqbaylit tezmer i yiman-is, nezmer ad nemmeslay tameslayt-nneɣ, nezmer ad naru yis, ad d-nessufeɣ isura, ad naru timucuha, ayagi d ayen ilaqen ad yennerni sya d asawen, mačči kan dagi di Montréal, ilaq ad yili di Fransa, di kra tamdint anda llan Leqbayel, ilaq isekkilen-agi ad ǧǧuǧgen u ad nnernin. Akka s tidet, tura tagnit mlaleɣ akked Dda Lwennas Xelwi, akka i d-kkreɣ s tezlatin-ines, imi nekkini usiɣ-d si taddart Lwennas Xelwi, seg Ḥesnawen, seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, selleɣ i tezlatin-ines, dɣa mi d-yusa deg Marikan, ɛerḍeɣ ad xedmeɣ akid-s, nexdem montage poétique deg useggas n 2016, deg waggur n juillet, kra n wagguren kan uqbel ad yemmet, ad t-yerḥem Rebbi. Ihi nekk ɣriɣ-d isefra-inu, nessekles azal n 30 n yisefra, netta iqeṣṣer-d s umundul-ines, yeɛni yefka-d ccbaḥa i lmontage-agi poétique. Dɣa segmi sliɣ s lmut-ines, dɣa aḍebsi-agi t-id-ssufɣeɣ, qqimeɣ kan amek akken, amek akken rriɣ-t kan di rrif, selleɣ-as kan, lliɣ ḥezneɣ aṭas. Dɣa deg useggas-agi yezrin, sawleɣ-as i mmi-s Racid Xelwi yellan di Fransa, nniɣ-as acu twalaḍ di ccɣel-agi, yenna-k ssufeɣ-it-id, yeǧǧa-s ma t-id-ssufɣeɣ kan weḥd-i, axaṭer yella baba-s, ilaq ad qadreɣ tawacult-ines, xas ulamma d ameddakel-inu, lukan i t-mazal, ad d-yini ssufeɣ-it-id, axaṭer akken i t-nexdem. Dɣa netta iqeṣṣer-d s umundul, dɣa xedmeɣ-as tajmilt, ssufɣeɣ-d amud-agi isefra, iqeṣṣer-d netta s umundul-ines, yeɛni tikkelt taneggarut i t-ẓriɣ, ur bɣiɣ ara ad t-ttuɣ, nniɣ-as ihi s uḍebsi-agi d-ssufɣeɣ, akken ad yeqqim yedder i win ara d-yeslen, ad t-id-mmektin sya d asawen. Tanemmirt a gma-tneɣ Lmehdi, tanemmirt aṭas.